Donc maintenant pour les tout grasses, pour les gens qui ont du mal, qui sont bien, voilà, qui sont une toux bien grasse, vous pouvez utiliser des carottes. Donc les anciens utilisaient des carottes. Vous prenez 100 g de carottes que vous mettez à bouillir, donc en décoction. Donc vous la coupez en 4 si vous voulez, hein. Vous enlevez la peau si vous voulez. Et vous faites bouillir cette carotte pendant un quart d'heure dans 1 litre d'eau. Donc 100 g de carottes dans 1 litre d'eau. Et après, donc, vous en buvez un verre avant de vous coucher, un 2 petits verres. Voilà, donc c'est des décoctions qui est très bonne pour les tout grasses. Voilà, voilà un petit remède de campagne utilisé à l'ancienne.